สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ใน Final Fantasy 16 พาร์ทที่ 17 อัปแพทใหม่เสร็จแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่มีแก้เรื่องเฟรมเรทนะครับ ก็เหมือนเดิมอยู่ดีแหละส่วนใหญ่จะเลือกโหลดเกมตลอดนะไม่ได้เลือก Continue เพราะว่าไม่รู้ว่า Last Save อยู่ตรงไหนคุยกับวิเวียนแล้ว How goes the hunt for Kupka? Largely in circles. We have myriad sightings of strange soldiers in unexpected places, but nothing definitive as yet. เราจะไม่ได้แปลฝั่งนะเราจะเล่นแบบคนนั่งเล่นเกมคนหนึ่งอ่ะอยากจะพูดอะไรก็พูด Keep at it. If anyone can piece this puzzle together, it's you. And I'm willing to wait as long as it takes. เรารู้สึกว่าเราหมดแพชชั่นในการเล่นพอแบบนึกว่าแบบต้องมาคอยพยายามแปลเราเหนื่อยมันเป็นเกมภาษาไทยแล้วก็จะแบบอ่านให้ฟังแล้วกันนะ Would that be a problem? Do you know, Clive? I believe it a mercy that you didn't inherit your father's throne. Your poor people would surely live in fear of you. You have nothing to worry about on that front. I won't be claiming his crown. That is a relief. Clive, have you got a minute? ออโต้เรียกครับอยากจะคุยด้วยอีกแล้ว Have a guest. A guest? มีแขกมาครับแขกไม่ได้รับเชิญเปล่าวะFor your trouble. It was a pleasure, in hindsight. Uncle Byron? เบรอนอ๋อคุณลุงนะ Clive, my boy! มาถึงนี่ Tap a cask and stoke the ovens for your favorite uncle is here. ลุงคนโปรดของเจ้ามาแล้ว หาทางมาจนได้ถ้าใครก็มาได้มันก็จะกลายเป็นสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยเลยนะทวินไซด์ครับ The Dalmekian government sues for peace. How shall we respond? If they're willing to accept their fault in the matter, I see ยิ่งพอ no เป็น reason ฉาก to ที่คุย refuse กัน them. ในวังแล้วโอ้โหอะไรก็ไม่รู้แปลโคตรยากเลย We must insist on substantial reparations. The Twinside stores are not as bottomless as reported. Aye, and we have many more mouths to feed. We shall just have to have the Dalmeks empty their treasuries for us. Of course, none of this would have been possible without your timely intervention, Prince Olivier. Indeed, I doubt any of us would have had the courage to trade words with the mighty Titan, nor less the wit to win him over. The Empire owes you a great debt. May the blessing of the crystals go with you, Your Highness. May the blessing of the crystals go with you. Very good. Now, let us come to the question of precisely when the Dalmeks will withdraw their troops. Dion's fire could rid us of them in mere moments. The men of the Fist will not withdraw until a peace treaty is concluded. So let us keep the negotiations open, give them time to gather what gold Emperor and trinkets Silvestri they ครับ can. And once they deliver that which we ส่วนคนนี้ demand, นี่บาฮามุด what worth is a piece of parchment?
Your Radiance, were Prince Dion to take the field, Prince the Dion. enemy would surely send their own dominant to meet him. And while His Highness would of course prevail, there would be heavy losses on both. You need not fear Hugo Kupka. He is engaged on the Western Front. Even were the Dalmex to send for him, he would not arrive in time. As much as I would enjoy witnessing a clash between Bahamut and Titan, it is not to be. And what of your subjects, Your Radiance? If the fighting spread to the city proper, the people would bear the brunt of it. น่าจะเป็นคนดีด้วยนะคนนี้ There will be losses, it is true. Yet for every citizen who falls, another can be bred. For every home that burns, another can be built. โอ้เผาได้ก็สร้าง The ใหม่ได้ empire will live on. อาณาจักรยังคงอยู่ดิออนน่าจะไม่เห็นด้วยนะครับกลัวภัยสงครามกระทบถึงประชาชน Yes, sire. แต่ไม่กล้าขัดคำสั่งจักรวรรดินะเขาเรียกว่าอะไรพระราชาเหรออะไรก็ไม่รู้อะ Emperor เปิดกล้องนะเปิดกล้องนะเราเชื่อทำไมกล้องสูงจังวะปรับกล้องแป๊บขยับปะขยับ Prepare for battle. เตรียมตัว Sire. Do not make me repeat myself. Return to your camp and await my orders. อ่า If that is your wish, Your Radiance, I shall depart at once. ตามสั่งเลยเดี๋ยวข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้ MacGregor forgive you. ไม่เคยพอใจนะครับน่าจะขัดคำสั่งหรือเปล่า What do the astrologers augur? The stars are in agreement, Your Radiance. The shadow of treachery hangs over Prince Dion. ไม่ไว้ใจจริงๆด้วย So Annabella's tales were true. You disappoint me, Dion. เจ้าทำข้าผิดหวังที่ออนอิสเบลล่าพูดจริงด้วย ก็คือยายนี่เอง แม่ของไคลฟ์ What on earth is Uncle Byron doing here? Only one way to find out. ไคลฟ์สงสัยครับลุงลุงไบรอนมาทำอะไรที่นี่ มีขยับมาด้วยยืนรออย่างเดียว Ah, my dear nephew, how I've missed you. How did you find this place, Uncle? ท่านเจอสถาน Through ที่ the นี้ good ได้ยังไง offices ท่า of นลุง young Sir Wade. He really is the most helpful fellow. เซอร์เวสบอกกัน As สิ are you, I hear. The Guardians and those they freed tell the most outlandish tales of your heroics in Rosalith. Which is why I came, to learn the full truth of the matter. Sort the fact from the fiction, so to speak. You were Luma. working with the Guardians of the Flame to evacuate the people of Rosalith to Port Isolde. I was, aye. Then I have questions for you. Please,
Come inside, Uncle. พอรู้ว่ายังร่วมมือกับ You there? พวกการเดียนที่อยู่รอบๆโรซาเลียนะครับก็เลยอยากมีเรื่อง There จะ are คุยด้วย 2,000 gold talents in those chests. See that they're added to my nephew's coffers, would you? 2,000? งงแดกเลยกราฟหน้าอย่างเวอร์ And I'm afraid that is all I know. A fleet sailing south past Port Isolde. Most intriguing. Forgive me for not being able to tell you more. I hadn't the faintest idea Kupka withdrew wounded from Rosalith. Still less that my own nephew dealt the decisive blow. What do you think, Vivian? I think, with this news of the Dalmekian fleet and recent reports of the Royalists' movements, that the final piece of the puzzle has fallen into place. Come here and I'll show you. เหลาอารัมพบทอีกแล้วกูเหนื่อย It แป๊บ is ไม่ได้หรอก known that Kupka's forces entered Rosaria via its unguarded coast. So can the same be said of your visitors from Waloed? Certainly her royal navy is famed for the efficiency with which it bears her knights from one battlefield to the next. And in the Ein Heya, or Black Galleon, she boasts a vessel nigh as swift and every bit as feared as the kingdom's legendary cavalry. เดี๋ยวค่อยไปดู A fitting flagship for a land ส apart, ตรีมเมอร์ท่านอื่น her naval presence being crucial to her ambitions beyond แปลให้ Daesh. ฟังแล้วกัน Yes, it seems safe to assume that the Royalists did indeed enter Rosaria from the sea. So then, had you a vested interest in Titan's survival, whither would you take him? Why home to Drake's Fang, a place rich enough in ether to conjure the magics needed to mend his hurts? But would that not entail an arduous voyage around the southern cape? Let us say that the Royalists did put ashore with a mind to spirit Kupka away from under your very nose. Could that truly have been their plan for him? To load him aboard one of the ships flying Republican colors sighted off the coast near Port Isolde? To spend weeks at sea, being tossed hither and yon by unforgiving waves, his life hanging in the balance? No. The journey would mean Titan's death, and Kupka's faithful creatures would not allow it. So what then was the plan of our Waluda friends? Reports suggest they made not for the coast, but for the desert. And by cutting through the Velcroy, a party traveling light would have Titan back in his bed days before a galley could lurch into port. To wit, it was the Royalists, not the Republicans, who effected Hugo Kupka's safe retreat. I would stake your life on it. So it was the Waludas who spirited the wretch away. Now I think about it, there was something a little strange about the ships I saw. The men seemed almost crestfallen, as if in mourning, as if they believed, or were made to believe, that their master was dead. You have a keen mind, Lord Rosfield. And you have your answer. To find Kupka, you have merely to follow the Royalist trail across the Velcroy. It may well have gone อยู่ cold ที่นี่ by แล้วมึง now, ไปรู้ข้อมูลอะไร but เยอะ as they แยะวะเนี่ย say in the Republic, all roads lead to Drake's Fang. Allow me to accompany you part of the way. As luck would have it, I had intended to journey Canberward on business after visiting you here. The Fang would be but a short detour. I'd be glad of the company. Give me a moment to make ready. คิดดีกว่าเขิน I need to tell my friends what we've learned and where we're going. Very well, but be quick about it, my boy. Time waits for no man. Mid's finished outfitting her little workshop, I hear. Otto, Kupka's at Drake's Fang. ทุกอย่างอยู่ We'll ใน be leaving ฟ้า before sunset. เราจะไปก่อนที่พระอาทิตย์จะตก Don't worry.
I'm not going there to destroy the Mother Crystal. All I'm after is Kupka. ไม่ต้องเป็นห่วงข้าไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อทำลายมาเตอร์คริสตัลหรอกข้าต้องการหัวของกุ๊กก้า Risk any more than I have to. ข้าจะไม่ทำอะไรเสี่ยงๆทั้งนั้นข้าสัญญา The lands around the Fang are all Kupka's personal fiefdom. You แต่ have เป็น any ดินแดน trouble ของ on กุ๊ the กก้า way, ทั้งนั้นนะ you ask for Rosina Dalamil. Some call her the Desert Hare. Who is she? An มี old คนอยู่ที่นั่นอีกแล้วครับ Sids, and only Sids. All I know is the name, and that they used to meet at the Dalamil Inn. ไปที่โรงแรมดารามิลนะครับ Since he died. But I'm thinking, mate. พวกเราไม่ได้ยินอะไรจากเธอเลยตั้งแต่ซิดตายแต่ข้าคิดว่าซิดนั่นแหละแต่ข้าคิดว่านิวซิดอาจจะสามารถพานางกลับมาที่นี่ได้ You, Sid, กลับมาร่วม I'll ที be ม able ได้ to bring her back into the fold. Thanks. I'll keep that in mind. โอเคข้าจะคิดดู So, what about your แล้วลุง uncle? เจ้าล่ะ I mean, he's welcome to ข้าหมายถึง stay, but... Don't look so ท่านจะอยู่ที่ worried. นี่หรือเปล่า He'll be coming with me. Thank fuck for that. Gav, Otto, I'm leaving you two in charge. You can count on us. ไปไล่ลุงกลับเถอะลุง All right, Uncle. I'm ready to depart. ข้าพร้อมเดินทางแล้ว Shall we? ท่านพร้อมหรือยัง We shall. พร้อมแล้วดิ Come, มา let เถ us อะ away to adventure. พวกเราไปผจญภัยกันก็อาจจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยแม่งการดินแดนแล้วอะเราเพิ่งสังเกตI was a young man when last I walked this path. ข้ายังเป็นหนุ่มอยู่เลยตอนที่ข้ามาที่นี่ครั้งสุดท้าย There's an old trading post not far from here. The road to Drake's Fang leads through it. The trading post it is. trading post คืออะไรวะตลาดอะไรเงี้ยเหรอขอดูพวกสกิลมันอีกทีนะโคตรเอาเรื่องอะท่าเนี้ยโคตรแรง
รงนี้เอาไว้ทำดาเมจได้2 อันนี่แล้วก็ใช้2 อันนี้อันนี้ไม่ได้เรียนนะอืมมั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 มคิดก่อนขอเครียดก่อนลองดู Our destination lies over that dune, beyond the ruins. Mark them well, Clive. It's all too easy to lose one's bearings in the sands. Soil and stone! ไหนทำอะไรได้วะเอาไม่เห็นจะทำอะไรเลยเอาตีโอ้โหรัวซนไม่ยอมไปครับวิ่งไปเรื่อยรัวสิครับจับรัวอะไรวะเนี่ยซากปลักหักพัง
ที่มีไว้ทำไมวะมันจะต้องเป็นเควสอะไรแน่ๆไม่ทำขึ้นมาให้มันเหนื่อยเล่นหรอก Many years ago, when you were just a boy, you and I rode this way together. ตอนเจ้ายังเด็กอะ Father on a scouting expedition. เคยมาทางนี้ด้วยกันนะ He let me come with you. I'm not surprised you don't remember. It was just before Joshua was born. You were so eager to be there when your brother arrived that you whipped your chocobo too hard on the journey home and fell from the saddle. รู้ว่า I shall never forget how Elwyn bust out you as you sat in the sand. ทอดแม่งตายซะต้องปั๊มเวลก่อนนะเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยก๊อบบินคอยเยอะด้วยเพิ่งเห็นลิมิตเบรกเรามี4หลอดแล้ววะ Who do you think those soldiers were? แก้ว So, Lord Cook has... อันนี้มาลูก Good girl. ขี้เกียจวิ่ง เดินเท้าแล้ว There she is, the good old Dalamil Inn. Do you know, this heat has given me quite a thirst. Quick drink before we press on? ช็อกเกิลขู่หึมเลย Look there. ดูดิ Those are ดูนั่น Ashen น่ะ steeds. No doubt about it. And such a long ride from Stonehere. Our Luda friends must be soothing their saddle sores in the inn. Shall we join them? Run along and play now, Torgal. Dogs aren't allowed inside. ไปเล่นเดี๋ยวแถวนี้ก่อนเถอะช็อกเกิลหมาเข้าไปไม่ได้อะลูก
day to you. Eating? สวัสดีจ้ากินอะไรดี Sorry about my pal. He only talks when his mouth's full. What do you recommend? เจ้าแนะนำอะไรดีล่ะ Well, if you're after something light, we do a fine. พระเจ้าต้องการอะไรแจม with lentils and อ๋อ something light พวกเรามีโชโกโบซุปอะ An ale. Right, you are. Hey, girl! Coming. ทำมา2พี่แล้วขอเหล้าด้วย Your pal? Your Would you pal. rather be my squire? สาวใช้ช่างล่าเริงโอ้โอใครหนาน่ารักซะด้วย อ๋อ ผู้ติดตาม เราจำไม่ได้เอง Grace, it is plain you are not yet well enough to travel. If you would only let me take you to someone who can better attend to your ills. No, we must press on. พวกเราต้องไปต่อ Prince Theon has returned to his camp and will soon depart for the. เจ้าชายดิออนกำลังจะกลับไปที่แคมป์ของเขาเราใกล้จะเดินทางต่อแล้ว I must speak with him at all costs. ข้าต้องคุยกับเขาจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้แป๊บนึงนะครับแล้วข้าจะไม่รอโอกาสหน้าอีกแล้ว never get another. You do understand that? เจ้าเข้าใจข้าไหม Yes, Your Grace. ก็ได้ฟาบาท You must at least agree to take your medicine. แต่ท่านต้องยอมทานยาของข้าด้วย I'll fetch you some water. เดี๋ยวข้าจะไปเอาน้ำมาให้ไอพี่น้องคู่นี้ก็ไม่รู้จักจะเจอกันสักทีนะจะเอ๋ไม่ใช่Keep watch, they tell us. But all I see is sand. I hear Lordy, they got me our the sigh. guest back to the Fang without any trouble. We'll be leaving soon enough. Why the Lord ก็ Commander อยากกลับ dragged แล้ว us ถ้า all มี this ปัญหา way ใกล้ just แล้ว to ล่ะ save that blockhead skin. I'll never know. Dominant or not, he's a bloody idiot. That'll be Cooker, then. คนนั้นจะเป็นพวกคุปก้าแน่ๆพูดมากพูดเยอะ Let's get this down us. We've a long way to go. Hey, รีบกินเถอะ you. พวกเราต้องเดินทางอีกไกลนะเฮ้ยพวกแกเอาแล้วมีบวกแล้วลุงพูดมาก Uncle? Sorry. โทษทีอะมองไม่เห็นคล้ายโอ้คลาดกันอีกแล้ว
Can you walk, Your Grace? ฉันเดินได้ไหมฟาบาท I เกิด fear อะไรขึ้น trouble เหรอ may be brewing downstairs. เขาว่ามันจะมีเรื่องอยู่ข้างล่างนะ You two are travelers, are you not? เจ้าสองคนเป็นนักเดินทางใช่หรือเปล่า Me and my companions are strangers here. Perhaps you'd be good enough to accompany us a while. Help us find our way. Sorry, lads. ให้ช่วยพวกข้าช่วยนำทางได้ไหม Can't wait. สวัสดีครับ แต่พวกข้ามีธุระในคานเวอร์อะรอไม่ได้ด้วย Ah, I'm sure you could spare us an hour or two. แต่ข้าแน่ใจว่าเจ้าน่าจะมีเวลาให้ข้าสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะเพื่อนหาเรื่องกันซะแล้วบีบยัดปากรีบจัด I'm afraid we don't have a moment to lose. ข้ากลัวว่าข้าจะไม่ Gladly. จะเสียเวลาพวกเจ้าไม่ได้ รอหลังข้าท่านลุงห่วงกินอีกต่างหากสร้างแต่เรื่อง The outlaw! Take him! Try it. Bravo, my boy! Just like that! It's over. For your trouble. นี่สำหรับปัญหาที่พวกเราสร้าง Word of advice, miss. That soup could do with a touch more salt. ซุปเจ้าน่าจะเค็มไปหน่อยนะ ใช่ป่าวะหัวเราะล่าเริงซะด้วย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น Now's our chance. โอกาสนี้แหละ Your Grace? สบาย I'm fine. โอเค หนีอีกแล้ว มันหนีอะไรกันนักกันหนาอยู่ๆเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้น่าผลฟินิกซ์ที่เก็บไว้ตั้งแต่มา5 ปีที่แล้ว Clive? Clive? รู้แล้ว What is it now? เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ
It's nothing. ไม่มีอะไรหรอกครับ ไปกันเถอะช็อกโก้รีบวิ่งมาเลยนะน่ารักจริงๆ Where are you? เจ้าอยู่ไหนกันแน่ Well, we didn't know where to find Kupka before. We do now. The Royalists said it themselves. Their guest is in the Fang. We should press on before any more of their friends turn up. ข้ามไม่ได้นึกว่าจะกระโดดดึงข้ามไปได้เลยใช้ได้นะเมืองเนี้ย They've closed the road. And it's the only way from here to the Fang. อ๋อปิดถนนด้วยและดันเป็นทางที่จะไปที่แฟงได้ Kupka is not accepting visitors at present. ดูเหมือนหลอดทุกกาจะไม่ต้อนรับแขกนะ Not by แต่เราต้องผ่านไปทางนั้นให้ได้นะไม่ได้ใช้กำลังใช่ไหม force, I trust. We betray. ข้าว่าเราต้องเข้าไปอย่างเงียบเชียบที่สุดนะเพื่อไม่เป็นการ Did quite enough unwanted attention ประกาศให้พวกมันรู้ว่าพวกเรามา Perhaps the Desert Hare can offer us her aid. Rosina Dalamil, woman of mystery. รูซี่ But รู how ซี will น่า we เดล find มิล her? ผู้หญิงลึก We ลับ know naught of. แต่เราจะหานางเจอยังไงล่ะ But her name. เรารู้แค่ชื่อ And she นาง was working เฉย with Sid. Sid's other ๆ collaborators นางทำงานให้ areซิด what อะ that means. The wealthiest and most successful members of their communities. I'll wager this Rosina Dalamil is the same. That would certainly help to narrow the search. We need only inquire as to who is in charge of the town. And that's exactly what I mean to do. ลุงหลานทะเลาะกัน Looks like we won't be getting back to Drake's Fang anytime soon. Well, it's not like we've got a reason to. Light it, for Gilbert's sake. You're a bearer, aren't you? Anything I can help you with, travelers? มีอะไรให้ข้าช่วยไหมพวกนักเดินทาง มีนะ My good man, we represent one of the oldest and greatest trading houses of Port Isolde. We're seeking to expand our business in the region and would very much like to make the acquaintance of ช่างเจรจาจ leading ริงๆเว้ย entrepreneurs. If only we knew where to find them. Well, we're best known for our baths, our markets, and our smithies. I suppose you could do worse than start your search at one of those. Thank you. You've been most helpful. Oh, you wouldn't happen to know a lady by the name of Rosina Dalamil? เจ้าคงไม่บังเอิญรู้จัก ผู้หญิงที่ชื่อรูซิน่าจาลามิลใช่ไหม No, ไม่ฮะ I can't say I do. ข้าบอกเลยว่าข้าไม่รู้จัก Thank you all the same. โอเค ขอบคุณเจ้ามาก What do you want? เจะต้องการอะไรเหรอ I won't keep you long. ข้ายุ่งอยู่นะข้ามารบกวนไม่นานหรอกข้ากำลังมองหาใครคนหนึ่งอยู่ A woman by the name of Rosina.
ผู้หญิงที่ชื่อรูซิน่าเดลามิวเจ้ารู้จักเธอไหม Never heard of her. Is ไม่ that เคย all? ได้ยินมาก่อนเลยมีอะไรอีกเปล่า question. อีกคำถามหนึ่ง If I wanted to find the richest trader, ข้าต้องการหาrichest trader ในเมืองเนี้ยrichest trader คืออะไรวะไม่รู้อะเจ้าพอจะแนะนำข้าได้ไหมว่าต้องไปหา where ที่ would ไหน you อะ recommend that I look? Well, that's easy. The ง่าย Briar's นิดเดียว Kiss. Brian We'll find Kiss a อะ find a smithy this side of the street. The owner's only a young sprig, but he's got all the right ideas. มึงพูดเร็วมากเลยนะคุณ Briar's หญิง kiss, you say? The Brian Kiss นะขอบคุณมาก I doubt this young sprig is the person we're looking for. You said Sid's contact was likely to be an influential sort. Influence comes with age and experience. Believe you me. Mummy, I want to play with the crystal. Can I help you? มีอะไรข้าช่วยไหม Yes. ใช่ I'm looking for a woman ข้ามองหา by the ผู้หญิง name ที่ of ชื่อรูซิน่า Lucina เดลามิวอยู่อะ A long-standing pillar of your community, I believe, from old trading stock. Then you should ask further. ดังนั้นเจ้าต้องถามเฟอร์ด้าหมอนั่นอยู่ที่นั่นมาหลายปีแล้ว It's the place and its people like the back of รู้จักเมืองนี้แล้วก็ผู้คนอย่างกับหลังมือตัวเอง his hand. And he's in with all the old merchant families. Try the baths. That's where you'll usually find him. Thank you kindly. ขอบคุณมากสืบสอบไปเรื่อยๆไล่ให้คุยกันครบทีละคน It sounds like we have our man. Perhaps. Let's go and find out exactly what this Furder knows. Hanging lanterns, keep the darkness from your door. นี่ลองถามดูว่าเฟอร์ด้ารู้อะไรบ้าง Excuse me. โทษที Are you Furder? เจ้าคือเฟอร์ด้าใช่ไหม I am. ใช่แล้ว Can I help you, มีอะไร traveler? ให้ข้าช่วยเหรอนักท่อง I เที่ยว hope so. ข้าหวัง You've ว่า lived here for some time, is that correct? เจ้าอยู่ที่นี่มานานแล้วใช่ไหม Lucina Delamil. เจ้ารู้จักรูซิน่าเดลามิวไหมเราคิดว่านางน่าจะมา Believe she may be a trader of some ทำมา renown. ค้าขายอยู่ที่เนี่ย And what business มีธุระอะไร do you have with อะไร the desert hare? มีธุระอะไร She was a กับ close friend ดิ of เซอร์ mine. แฮร์ล่ะ I was hoping. นางเป็นเพื่อนเก่าของข้าข้าก็เลยหวังว่านางจะสามารถช่วยอะไรข้าบางอย่างได้ Very well. โอเค Go to the bordello. ไปที่บอร์เดโล Arrange an introduction. แล้วข้าจะแนะนำให้เอง Do you think we can trust him? เจ้าคิดว่าเชื่อเขาได้ As แล้ว far as I think. So you're the ones who've been sniffing around. I beg your pardon. Don't play the fool. Stick your nose in our business and you're likely to lose it. อย่างวะมาถึงก็ตีกันเลย รัวซะ It's over. กระจอกงอกง่อย สิ้นดี แต่ก็ทำให้เราเลเวลอัพได้
Who are you working for? เจ้าทำงานให้ใคร Him or her? ผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้ชายอ่ะเป็นบอสของเรา The boss. He wanted us to test you. บอสต้องการทดสอบ Though เจ้า I could hardly call that a test. อ่า Further? Look what the cat dragged in. Your skill with the blade is rare indeed, my lord. ทักษะดาบของเจ้าในช่างหาได้ยากมากเลยนะ my lord A fitting talent for an outlaw. You know who I am. เจ้ารู้ว่าข้าเป็นใครนี่นะ แล้วตอนนี้ว่าไง Call in the men of the rock and collect the bounty. แต่ตามพวกนักล่าฆ่าหัวมา That แล้ว isn't my decision to make. นั่นไม่ใช่เรื่องที่ข้าจะตัดสินใจได้ Take him พวกเรา to ทำงาน meet ของ his เราเสร็จแล้ว precious Rosina. พาพวกเขาไปหาลูซีน่า She will be interested to make his acquaintance. Yes, my lord. น่าจะนางอาจจะสนใจที่ทำความรู้จักกับพวกนี้ To the Lock of Leisure. Kneaded to a silken softness. The most fragrant herbs and My carpets. ร้านขายวุฒิเหรอ ที่นี่กันเหรอ Lubo's Forge. The Briar's Kiss. หรือว่าฟอร์ดบรันคิส So it was the young sprig after all. So much for Rosina Dalamil being a woman of experience. How wrong I was. It was an easy mistake to make, Uncle. After all, it must have been years since Sid last saw her. Sorry, him. Whoever this Lubor truly is, he's clearly a man of means. I'd say he deserves our respect. See that he gets it. สรุปเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่วะ Lubor, Lord Furder told me to bring them to you. ลอร์ดเฟิร์ด้าบอกให้พาพวกเขามาหาท่านนะ My boys tell me you're in need of assistance. Sid the Second. เด็กๆ บอกเขาว่าเจ้าต้องการคำปรึกษางั้นเหรอซิดลำดับที่ I won't waste your time. 2ข้าจะไม่ทำให้เจ้า Only เสียเวลาทั้งหรอก passage through the south gate. ข้าต้องการจะผ่านประตูทางใต้ไปอะ Tell me, what do you... commodity บอกข้าทีว่าอะไรที่ทำให้เจ้าคิดว่า commodity แปลว่าอะไรวะไม่เคยได้ยินเลย บอกว่าจะไม่แปลนะ ก็นั่งแปลอยู่นั่นน่ะ ชินแล้วอะบอกข้าที่จะคิดว่าอะไรคือสินค้าสำคัญของเราพ่อ is ค้า a merchant's most important commodity? Why trust? ทำไมล่ะ Everyone knows that. เชื่อเถอะทุกคนรู้ แต่เจ้า Without ไม่ it, รู้ you have nothing. เจ้าก็ไม่มีอะไรเลย And nothing is exactly what you have. And so, for you, I too have nothing. พูดอะไรของมึงวะ I'm เนี่ย not in the business of helping every lost puppy that wanders in off the street. I'm a busy man, as you... ก็อาจจะไม่เป็นธุระช่วยใครพวกคนขี้แพ้ ที่อยู่ข้างถนนอย่างนี้เหรอข้ามบิซี่แมนอะเจ้าน่าจะเห็นอยู่
Let's leave this mummer to his farce. By all รีบไป means, จากมันเถอะ find someone else to help you on your way. ในที่นี้หาใครบางคนที่สามารถช่วยเจ้า Just be sure to tell them you're not the two travelers from the inn the guards are looking for. Don't want them jumping to conclusions, do we? อะไรแค่อยากจะแน่ใจตามที่พวกนั้นบอกว่าพวกเจ้าไม่ใช่นักท่องเที่ยว2 คน จากโรงแรมที่พวกกาดกำลังมองหาอยู่ Why, you... งงไปหมดละแปลมั่วแปลซั่ว So, what do we need to do to earn your trust? ข้าจะทำยังไงให้เจ้าเชื่อใจถ้าข้าได้ I like this one. ข้าชอบเจ้านะ To do whatever it takes to get what he wants. จะทำอะไรก็ตามที่เขาต้องการ Men like you have a special place in my heart. ผู้ชายอย่างเจ้าคนอย่างเจ้า มีพื้นที่พิเศษในหัวใจข้าเสมอ Because they get me what I want. Always. นั้นเอาของที่ข้าต้องการมาให้เสมอ Fine. โอเค So what do you want? ถ้างั้นเจ้าต้องการอะไรกันล่ะ Tell me you're going to listen to this swaggering scruff? We might as well hear him out. It's only natural that an ally of Sid's would seek assurances of strangers. Assuming he is an ally, of course. 5 years ago, he would have still been a boy. And yet even then I had more good sense than a man, 5 times my age? But enough of the pleasantries. We were speaking of what I want. I want you to put an end to the trouble in Dalamil. Return to me when you have done so, and you shall have my aid. Until then, I bid you good day. What trouble? If you're going to give us orders, be clear about them, damn you! Manners, Greybeard. One catches more damselflies with honey than with vinegar. What did you call me? My apologies. A word of advice in recompense. Follow the crystals. Oh, but that was 3. Oh, I'm making this too easy for you. Ha! It will be easy. Solving his little riddle should be like dealing with him. Child's play. Let us divide our forces, Clive.ขี้บ่นชิบ I'd หาย rather not drag this parlor game on any longer than we need to. All right. Good luck, Uncle. I thought we were the only ones causing trouble in Dalamil. Excuse me. Is it true there's been trouble with crystals of late? You've heard, then? I've heard rumors. Damn thieves. Pilfering the crystals that were meant to fill our cups and light our stoves. Us common folk have hardly had a shard to share between us these last few moons. And it isn't as if we can buy them on the black market either. Whoever's taking them, they aren't sharing. Do you have a moment? Depends what for. Just a question. Dalamil seems to be thriving compared to the other villages I came through on the way. Is there a reason for that?
Well, we're a stone's throw from Drake's Fang for one. The soldiers guarding the Mother Crystal and the shipments need a place to spend their hard-earned gil. The men of the Rock throw their money about like there's no tomorrow. Is that so? Well, thank you. Don't let me keep you from your work any longer. Light, meat, and dark. You wouldn't believe how much he gave me. What can I do for you, soldier? Need that sword polishing? I'm not a soldier. Ugh, then be off with you. I serve the men of the Rock and the men of the Rock only. You have an agreement with them? Don't be stupid. I just know which side my bread is buttered. Don't want to be stuck under some pauper when they come knocking, with pockets deeper than Zemeckis and an urge to empty them. No, just leave, will you? Before you scare them off. I think I'm starting to get an idea of what's been going on. I wonder if Uncle Byron's learned anything of use. He'll probably be back at the inn by now. My carpets have pride of place. Asphog. You too can live like a lord. What was all that crashing and banging about before? เดี๋ยวนะ Why is the tavern shut? It's you, the one who broke all our furniture. What do you want? Haven't you caused enough trouble already? I'm looking for my pal. Have you seen him? The gentleman who was with you? Yes, he's upstairs, but... Thank you. I'll go and fetch him. คิดว่าจะมาสร้างปัญหาเพิ่มที่นี่นะครับ Let me treat you. I'm pretty flush these days. Huh? ไปคุยกับทหารเฉย Will this suffice as a deposit? By the sands. That's a black pearl. One of the many treasures in my collection that I would be only too happy to part with, should you give me reason to do so. All right. I'm sure that we can come to an agreement, but not here. What are you doing, Uncle?สักครู่นะครับ
Care to explain why you're giving gifts to Kupka's men? Bait, my boy. One cannot catch one's prey without it. And I do believe I've snagged us quite the quarry. I started by asking around the markets as to where I might purchase crystals. I had no luck, of course. It's forbidden to trade in such things. But my uncharacteristic คือไล่ถามว่าจะซื้อคริสตัลได้จากไหน to attract the attention of แต่ไม่มี those ใครรู้นะ uniformed ruffians. มันเป็นของต้องห้ามที่ห้ามขาย And said they could procure the crystal I sought if I proved I could pay for it. So the pearl was your proof? I thought they'd ask for more. A second-rate specimen like that would only fetch 500,000 or so. A small price to pay for admittance to the underworld. But enough about my little act of subterfuge. What did you discover? That the supply of crystals has dried up of late. And some people seem to think they're being stolen. Meanwhile, members of Kupka's private guard have been spending money all over town. I'll wager those soldiers you've been talking to have been siphoning off crystals meant for elsewhere and pocketing the profits. I'll wager you're right. We'll meet with them then, just as you arranged, and put an end to the trouble Lubor spoke of. Ha! That preening popinjay thought this would be difficult. It just goes to show one should never underestimate a Rosfield. We'll soon wipe that smirk off his face. I arranged to meet with the soldiers in a secluded corner of the Velcroy, far from prying eyes. The perfect place. ไปไหนวะ A spot of double dealing. I trust I can count on your support if things turn sour. Of course. I need a drink. Fucking men of the wrong. เฮ้ยมีสมบัติว่ะ 1,000 gil for a measly bunch of... Just look! อ๋อไม่ใช่ต้องออกไปทางนี้ โอเคครับถ้างั้นไว้เท่านี้ก่อนเล่นได้วันละนิดวันละหน่อยนะช่วงนี้พยายามนอนให้มันเยอะขึ้นนะครับพักผ่อนให้เพียงพอโอเคสำหรับพาร์ทนี้ไว้เท่านี้สำหรับใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากนะครับฝากกด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์เพจ Facebook ชื่อเดียวกับ YouTube เลยแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย